Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ mơi mơdung tơlơi mơdah dah hăng tơlơi yet lĕ mơtă ruă wê. Brơi ană ƀuôn sang anih ataih ƀuôn kơpui dah kơ rĭm čô tar ƀar anih kiăng ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ană ƀuôn sang mơ̆ng ñu Dega ta. Ră anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang kơ ih sem lăng kơ mơi ră lĕ ruă wê ră anai kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi hơdip kơ ta abih hăng tơlơi lu, kơ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, hăng tơlơi dleh dlan, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Lĕ wơ̆t kơ tơlơi hơdip bruă mă, wơ̆t mơ̆ng tơlơi hơdip kơnung phung djuai, wơ̆t pô kiă kriê wai lăng ta ƀu thâo hiăp mơ̆ng klă ôh, hăng tơlơi hơdip kơ ta krăp rơmung. Anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla, yua hơget lĕ ta hơdip ră anai ta lu tơlơi rŭng răng ƀôdah nao tơlơi kơƀah laih dơ̆ng lu ta kơ tơlơi arăng hil nač mưč mač kơ ta pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn ayŏng adơi ah, ta rŭng răng biă mă, ta dleh dlan biă mă ană tring ah, tơdah ta hmâo tui lăng. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn ôh, yua tơlơi anŭn yơh rơngot kơ ta pô, mơ̆ng anŭn wơ̆t rŭng răng, ta ƀu triăng ngă bruă, ta ƀu kiăng kiă kriê sang anŏ ta, ta ƀu kiăng mơak hăng ană ƀiă ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi dŏ anih ƀuôn ataih ƀuôn kơpui lŏm ta kơ mơi ƀuh tơlơi phiăn hăng tơlơi phung roh. Laih wơ̆t roh lĕ ñu ngă ră anai, roh lĕ ñu pơčŭt kơ phung ană ƀiă ta, ană čô, ayŏng adơi, met wa, ñu brơi ta pơkiă kriê dăng ta pô, pơngă dăng ta pô. Tơlơi anŭn tơlơi rơngot biă mă kơ ană ƀuôn sang ta hơdip kơ lŏn anai. Mơi ƀuh lu bruă met wa. Hiư̆m pă lĕ ta kiăng tui pơkơdơ̆ng hăng ƀing tơlơi soh sat. Hiư̆m pă lĕ ta tui ngă kơ ƀing, ta tui ngă kơ ƀing ruă wê kơ tơlơi pơčŭt tơdruă. Anŭn yơh tơlơi anai kơ mơi thâo. Mơguah anai jing lơ 8, blan 1 thŭn 2024. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta pơkơsem lăng grăp hrơi mông, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Yua anai, ră anai tơlơi pơhing, lu anih kơ tơlơi pơhing, tơdah ƀing ih lăng tơlơi Jrai ƀu hmâo, ƀôdah ih lăng tơlơi Yuan ƀu ôh, ih tui sem lăng amăng trang mạng xã hội, trang web, ih ƀuh yơh. Arăng mơđung đĭ tơlơi yet lĕ ruă wê kơ phung Yuan roh anai. Anŭn yơh ră anai tơlơi mơi yet lĕ pơtă pơtăn kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ƀu djơ̆ mơi hil nač ƀôdah mơi ƀuah lu mơta ôh. Tơlơi anai mơi čang čih čang phung djuai mơnuih hmâo tơlơi hơdip. Čang čai ta hơdip ƀơi lŏn anai kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Ta pô jing mơnuih ƀu djơ̆ mơnuih tuai mơ̆ng kơ phung kăn ôh. Ta pô jing pô phŭn pô lŏn. Ta pô jing mơnuih pô geh găl kơ ană čư̆ čan mơ̆ng tơñar Dega ta pô. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm hơnai ih ƀuh amăng đài Hoa Kỳ, amăng tơlơi arăng thâo tơlơi pơhing amăng Hoa Kỳ pơdah mơ̆. Amăng đài Á Châu pơdah mơ̆. Amăng đài BBC pơdah mơ̆. Amăng đài RFI pơdah mơ̆. Amăng đài VOA pơdah mơ̆. Yua hơget ană ƀuôn sang ta ƀu pơmĭn ôh tơlơi anŭn. Yua hơget ană ƀuôn sang ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơ mơi thâo laih dơ̆ng ruă wê kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih pơmĭn laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdah. Kơ tơlơi tŭm klŭm hăng tơlơi yet lĕ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Hiư̆m pă ta ih thâo pơmĭn. Ră anai abih bang đa lĕ lĕ ta kơ hmư̆ kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu rŭng hlâo yơh. Ƀai tơdah ta ngă tơ anai, ƀôdah ta hmư̆ tơlơi ta soh tơlơi phiăn arăng. Tăp năng hmư̆ ayŏng adơi ta lĕ ta anai ur krao. Soh mơ̆ Liên Hợp Quốc ƀu brơi ôh. Tăp năng ngă hră tố cáo kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ayŏng adơi ta lĕ soh Liên Hợp Quốc mơ̆. Djă phao kăn dưi, pơit hră kăn dưi, ur krao kăn dưi ôh. Ta soh tơlơi phiăn, ta dŏ anŭn hmư̆ răm pap lĕ. Hlơi lĕ anŭn. Anŭn mơi mông anai kơ hmâo mơnit mông đung tơlơi yet lĕ kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih thâo mơ̆, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, Liên Hợp Quốc hlơi ñu. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă, tơlơi anai ur krao Liên Hợp Quốc ñu brơi mơ̆. Tơlơi ih tố cáo ngă hră mơar Liên Hợp Quốc ñu brơi mơ̆. Ñu ƀu brơi ôh. Abih bang bruă ñu ƀu brơi ôh. Hiư̆m pă? Ră anai ƀu djơ̆ Mi, Prăng, Liên Hợp Quốc ôh pơtlaih ih. Ih pô pơtlaih mă ih pô ayŏng adơi. Rơnŭk anai rơnŭk ñu iâu hòa bình. Hòa bình tar ƀar lŏn ala ƀu hmâo sơyŭk čă, sơyŭk plơi sang anai pơčŭt sang adih, sang adih pơčŭt sang adih. Samơ̆ ih pô ih dŏ lŏn sang ih pô anŭn ƀu hmâo tơlơi rơmơak ôh. Ih ngă mă ih, ih ur krao tŭ. Ih pơtaih pơbiêng pơčăm tŭ. Tơ ih pơtaih pơčăm pơbiêng ta ƀôdah ur krao, mơ̆ng anŭn yơh Liên Hợp Quốc ñu can thiệp vào. Anŭn. Tơlơi lĕ Liên Hợp Quốc ayŏng adơi. Anăm pơmĭn ôh lĕ Liên Hợp Quốc ih pơđar ƀing ih anai biểu tình. Ƀôdah Liên Hợp Quốc yơh brơi ih djă phao dơ̆ng pơblah hmâo ôh. Ñu hmâo quyền anŭn ôh. Ră anai ta pô pơtlaih ta pô. Tơ hmâo sang anŏ ih hmâo tơlơi rŭng prŏng, tơpul ih kơ hmâo tŭ dua boh sang. Tơlơi ih ƀơ̆ng huă mơak mơai. Sang anŏ dua boh sang anŭn lĕ, boh sang anŭn lĕ. Ƀu hmâo tơlơi pơrơjư̆, ƀu hmâo tơlơi pơsao ôh. Anai ñu pô sang ring gah thâo mơ̆ hă, anai phat pơkơđi hă. Tơdah sang anŭn lĕ ƀuh kâo nao, kâo nao sang adih, ƀuh sang anai, ih tui mơ̆ kâo, kâo nao pơčah sang kâo, kâo hil sang kâo anai. Tui mơ̆, ñu pô sang lĕ hil lĕ, sang pơkŏn lĕ hmâo. Sang pơkŏn lĕ lui wĕ, mơak wĕ dăng ta ih. Anăm pơhil, anăm pơrŭng ôh, anŭn sang pơkŏn lĕ anai yơh. Liên Hiệp Quốc mơsĕ mơ̆n. Čar tač rơngiao, ƀôn hơkŭm. Sang ih pô, ih pô ih thâo. Tơ sang ih hmâo tơlơi rŭng, hmâo sang ih hmâo tơlơi pơčăm, sang ih hmâo tơlơi lung ta tơlơi rŭng răng, sang ih gah, ñu can thiệp yơh. Sang anai, anŭn anai tơña, yua hiư̆m pă lĕ sang ih pơrơjư̆, pơtaih tơm djim mơnuih. Tăp năng lu tơlơi čuh rơkai tơngan, rơka rơkač. Anŭn sang pơkŏn lĕ anai phat kơđi brơi. Anŭn tơlơi phiăn tơlơi hơdip tơlơi ayŏng adơi. Anăm pơmĭn ôh Liên Hiệp Quốc ƀu brơi ôh, soh tơlơi phiăn, ih mơ̆, soh phiăn pă. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa plơi pla. Tơ ih dŏ ră anai tơgơ̆n sĭ djai yơh. Anih lŏn čar tơpơngư ta ră anai. Lŏn ala abih kyâo pơtâo djel, čư̆ čan. Tar ƀar khung djuai mơnuih rŭng prŏng ră anai. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta hơdip ră anai hiư̆m pă ta kiăng ngă. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru ôh. Tơdah ta ƀu rŭng, mơnuih ring gah ñu ƀu thâo prăp met brơi kơ ta ôh. Ñu ƀu thâo phat kơđi, ñu ƀu thâo tlaih čun brơi lơi tơlơi hơdip ta pô. Samơ̆ tơlơi ta rŭng, ta anăm rŭng brơi kơ arăng ôh. Ta hơdip ta mă bruă, anăm mă bruă brơi kơ arăng ôh. Ta rŭng sang anŏ ta pô, kiăng pơtlaih hmâo rơngai, lŏn ala ta sang anŏ ană ƀiă ta. Laih mă bruă, mă bruă kơ ană čô ta, ană dăm, ană dra ta, anăm mă bruă brơi kơ Yuan. Ayŏng adơi ah. Nao kual hơjăn. Ră anai anăm bang pơ Mi, bang pơ Prăng, bang pơ adih. Ră anai tơ ih bang mă ih pô, kơnang mă ih pô, ngă mă ih pô yơh. Mơnuih ring gah ƀuh ñu sưng mă bruă brơi kơ ta pô. Anŭn ơ met wa, ƀing ih anăm črŏk jơlan ôh kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Anai thŭn phang phrâo, kơ mơi pơtă abih bang ană ƀôn sang, ƀing ih sem lăng. Yua lu mơnuih lĕ ta ngă anai soh tơlơi phiăn quốc tế. Ñu biểu tình soh tơlơi phiăn mơ̆n. Tui găp mơi dŏ mơ̆ng Thái anai djă mă phao kơsu yŏng mă anai anai soh mơ̆n Liên Hợp Quốc lĕ, Liên Hợp Quốc tăm ih ñu lĕ khủng bố, ƀu yơh. Sĭt hmâo. Ih djă mă thŏng đôč anŭn. Trơi mơnơ̆ng lĕ khủng bố mơ̆n. Ih ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi phiăn anai. Djă thŏng anai tlŏ mơnuih kơ ƀu djơ̆, djă thŏng čŭp amăng rup anai lĕ khủng bố mơ̆n. Ih tui mơ̆n kơ anai anŭn. Anŭn brơi ta pơñen, brơi ta ih pơñen kơ lĕ, kơ lĕ, kơ lĕ tal dua dơ̆ng brơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Ha boh sang. Ñu ƀu hmâo tơlơi rŭng ôh, thâo mơ̆ hă arăng nao phat kơđi. Ƀu thâo ôh. Tơdah ha boh sang ñu hmâo tơlơi rŭng, ñu pơtaih pơčăm rơka klĭ kleng, ƀôdah hăng tơlơi čŏk hia. Mơnuih sang ring gah ñu či nao yơh. Ñu či tlaih brơi kơđi sang anŭn. Hiư̆m pă lĕ sang anŭn. Rĭm hrơi ur hia čŏk hia. Anŭn arăng tơña. Mơ̆ng anŭn ră, ta yŭp tah. Ƀu djơ̆ ôh tơgơ̆n sang ri, iâu gah anŭn nao lĕ, nao pơčŭt brơi, nao pơčŭt brơi hmâo. Ƀu djơ̆ ôh čar Mi Liên Hợp Quốc ñu lĕ či ngă wĕ, ur krao wĕ. Liên Hợp Quốc lĕ či blah wĕ hmâo ôh. Ră anai ta dŏ hơdip ră anai hmâo hăng tơlơi tŭm tŭ tŭm đơr laih. Samơ̆ ta kiăng rơngai kơ ta pô ră anai, ih ƀuh Yuan dŏ hăng ta mơsĕ hăng kyâo pơnŭ. Ñu krañ laih. Kyâo phŭn. Kyâo kơčĭt, kyâo răng ta ră anai. Anŭn bơni anai, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai lĕ lơ 8 blan 1 thŭn 2024 anai, mơ̆ mơ̆ng ta kơt ôh, brơi. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih sem lăng kơmơi mơdah ruă ruê Jrai New Free grăp hrơi mông mơthưr kơ ană ƀuôn sang. Bơni abih bang tơdah ƀing ih hmư̆ kơmơi ruă ruê, ƀôdah ka ƀu găl, ƀôdah tŭm nŭm ôh, ka ƀu djăp ôh. Rơkâo čih čang tơ ih, rơkâo bình luận tơgŭ, laih dơ̆ng ih kah pha lu mơnuih phun kăn thâo kơ kơmơi mơdah anai grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang. Anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Anăm ƀlơ̆ng bơngăt ôh ta hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta huĭ djai hlơi kơ djai kơ ta. Abih bang ta thâo djai sel luč, ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ thâo djai. Samơ̆ ta hơdip brơi kơ ta hmâo Yuan pia tương lai. Tơdah ta hơdip ƀu hmâo kơ tơlơi pơ anăp ôh. Tơlơi hơdip anŭn yơh jing rai kơ ta pô, luč kơ ta pô, rơngiă kơ sang anŏ ta pô, tăp năng ană ƀiă ta pô, ƀu hmâo tơlơi mơak, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Tơdah ta ƀu sa čô amĭ, sa čô ama, ƀu triang ngă bruă, ƀu triang kiă kriê sang anŏ ta. Ană ƀiă ta ñu mưč, sĕ hra ñu luč, yăm sĭn ayŏng adơi. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp yơh.